Hello dol rok, jotono no kwtal vlog o lamsogo tini ni, ani kwtal vlog o sal kwdwngma yagulo tini norok bai malaikha, tabuk hinkhe emo hinkhe babu bazar ni tam tam hati khaitokha hinkhe norok video o no nugwi saimankha na ang tamo mung rok sana thangliya but norok naidi hinkhe ang hinkhe chabwi tong ta manwi rok hinkhe yango hinkhe tam tam rok bai tukha norok no phunukha hinkhe nuk oro hinkhe akran busuk hinkhe tei to norok saimankha norok taboni mung sai rwsino muikhun chok tei muikhun tei moso hinkhe tei kosoi hinkhe tei muikhun. Amswkno tini bazar ni hinkhe mo hinkhe tei kaisa ni next vlog ni video ta do mo hinkhe, mo hinkhe masong tini Hejamara bazar o thangtwi eko tok bukur paituo gas naina thangtwi hinkhe eko nana bai kaki hinkhe yango bongni tok bukur no sokangwi tongo, hinkhe sab sabo tok bukur thokjak comment khai sadi, ang khe to thokjago tok bukur no, hinkhe yang nana khe tabuk sokang tongo thapao, hinkhe tak to sairik ni mane thanda wngwi tongo ta, hinkhe aboni bagwi hor tongtwi tungluk tungluk khe songlai tongo, hinkhe omo hinkhe chini tei kaisa ni mo bwswng paitomani no hinkhe naidi. Sogwi tongo oro bo hinkhe yango wak ni bagwi bati ma bok tongthai yango. Wak ni bagwi bati bok tongthai yang tok bukur no bo sogwi tongo. Hinkhe norok nai tongdi, puila ni simi paithak jora vlog no. Hinkhe mo hinkhe next video ni vlog mo hinkhe tini hinkhe ani nok ni, ani kwkhwi ni birthday tini hinkhe chwng cake nana haijak yang kola kaisa o. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe so tabuk hinkhe mo hinkhe masong tini gongha chongna thang gongha kuphur kotor kotor mansukha naidi hinkhe gongha amswk khe mankha mane ekta jaga nini kutulna nangliya borok mane aswk khe gongha phuro tha hin tongo mo video o samtwi phano gongha amswk se songma se aswk mon phano kaham khe mon thaliya ta hinkhe yango hinkhe baglai tongo gongha. Hinkhe so oro hinkhe tini sarigo pori tini kisa chana rok chana muchungo hinwi eko oro kisa muri rok tei mimi rok chana chunai rijak hinkhe kisa pori tini chana nai tong ta hinkhe norok bai kisa video o share khaikha tamni hinkhe phunukjakya balokha ba hinwi kisa phunukha hinkhe nai tongdi mo hinkhe next college o thangmani borok bo kwrwi amswk khe selo o mane class koi ekta khaikha hinkhe but haiphano borok bo kwrwi hinkhe tabuk khe chwng kok borok class khaima jaga o ani dol bai hinkhe norok bai next video o malainai tini video.